Kapal Cina ni dari dulu selalu masuk perairan Natuna. Tapi sekarang dah masuk perairan Malaysia, Ce. Iyalah, dia nak meluaskan wilayah dia. Yalah, dekat laut itu kan banyak minyak dengan gas, Ce. Tentulah jadi rebutan. Bukan hanya itu aja beda. Itulah laluan kapal-kapal yang dari benua Eropah nak ke Asia. Tapi dekat situ tuh memang banyak minyak sama gas. Kalau tak, ngapa pula Malaysia, Indonesia sama Cina tuh berebut kat situ? Jadi kalau terusan kran ni dah jadi, dah tak ada lagi tuh kapal-kapal yang lewat Selat Singapura. Jadi semua tuh langsung tuh dari Eropah ke terusan kra langsung ke Cina. Patutlah kapal Cina tuh selalu masuk dekat laut Indonesia sama Malaysia. Kan aku dah bilang, dia orang ni nak menguasai laut Natuna Utara tu. Aku tak nak sebut laut Cina Selatan. Tengok Sarawak tuh. Dia ni pusat terbesar gas dan minyak di Malaysia. Kalau misalnya Natuna Utara tuh jadikan pusat untuk Indonesia, besar nih nanti bisnisnya. Alah beda, nak besar minyak kat Natuna, nak besar gas kat Natuna. Indonesia tetap beli minyak dan gas tu dari Singapura. Selamat datang di podcast Batang Ubi. Selain Malaysia, kini Perdana Menteri Australia umumkan rancangan larang kanak-kanak di bawah 16 tahun menggunakan sosial media. Perdana Menteri Australia Anthony Albanese telah mengumumkan untuk memperkenalkan undang-undang yang melarang anak-anak di bawah 16 tahun menggunakan platform sosial media. Inisiatif ini adalah sebagai tindak balas kepada kebimbangan yang semakin meningkat di kalangan ibu bapa dan pakar mengenai kesan negatif media sosial terhadap kesejahteraan golongan muda. Apa menurut pandangan korang? Apakah sosial media ni memang tak bagus untuk budak-budak ke atau macam mana? Aku dulu, Ce. Sila. Kalau menurut aku, beda yang asli yang sehari-harinya menjual pucuk ubi. Menurut aku ni, kalau misalnya budak-budak ni diarahkan dengan orang tua, tontonan dia seperti apa yang boleh dia lihat, apa yang boleh dia lakukan, itu sebenarnya boleh menjaga positivitas tentang si sosial media ni. Sebab kan kalau misalnya kita tak jaga tontonan anak-anak, dia nanti nonton yang kelai-kelai, kehidupan nyata diikutkan dia. Itu kan kita harus menjaga. Jadi kita harus larang, jangan nonton yang seperti ini, macam gitu. Kalau misalnya budak-budak yang umur-umur, kanak-kanak yang umur balita, batita, nontonnya yang kartun-kartun, macam gitu. Terus yang mengedukasi untuk dia biar bisa tumbuh kembang segala macam. Kalau misalnya yang remaja ni, apa lagi macam gitu. Entah misalnya tentang saintik ke, matematik ke. Panjang sangat kau punya ceramah beda. Kau tengoklah Mark Zuckerberg. Dia yang menciptakan Facebook dan segala macam platform. Dia melarang anaknya untuk bermain sosial media. Dah tu Steve Jobs. Kalau Steve Jobs ni lebih seram lagi beda, lebih ngeri lagi dia. Dia ni melarang anaknya ni menggunakan handphone. Sedangkan dialah yang menciptakan iPhone. Ya, Ce, sebenarnya orang tua yang melarang anak-anaknya ni untuk main handphone, main sosial media tak apa-apa juga sebenarnya. Tapi kalau misalnya dia awasi, lebih bagus. Jadi kan dia tidak ketinggalan globalisasi, berita-berita di luar negeri, berita-berita di dalam negeri, edukasi untuk dirinya sendiri. Tapi budak-budak sekarang nih beda, susah dipantau. Apalagi kalau dah tahu TikTok, segala macam, Roblox lagi. Susah dipantau beda. Bukan hal positif yang dicari dia, pasti lebih banyak hal negatif. Budak kecil ni memang betul, kalau misalnya kita arahkan ke positif, dia pasti positif. Terus kalau misalnya kita tidak awasi, dia akan melenceng ke negatif. Tapi ni contoh ni, seandainya kau punya anak nanti ni kan, terus nanti dia ni tak pandai menggunakan handphone, gaptek lah, gagal teknologi. Apa sih gagap teknologi kalau bahasa sekarang ni, kurang update juga. Macam mak-mak kita ni, nanti dia nak transaksi apa segala macam, asyik nak sibuk suruh anak dia aja. Tapi kau ni nanti kalau misalnya seandainya ni teknologi dah berjalan, semakin update segala macamnya, tapi anak kau ni tak tahu apa-apa. Satu, kena bully. Dua, kau tak tahu nanti harus macam mana nak arahkan anak kau ni kalau misalnya kau juga tak tahu. Kau contohlah aku ni dari kecil aku dah belajar motor. Aku dah pandai bawa sepeda dari TK. Terus aku bawa motor ni, kalau misalnya sekarang ni aku tak pandai bawa motor, siapa nak hantar mak aku kalau misalnya nak pergi ke pasar, belanja segala macam. Beda, yang kita cakap ni sosial media, bukan motor. Ini hanya gambaran aja nih, Ce. Itu kan gambaran yang untuk kehidupan sehari-hari. Seandainya nih dia di sekolah ada pelajaran TIK, tapi dia tak tahu sama sekali, gaptek betul-betul, buta sangat-sangat dengan teknologi yang ada dekat dalam komputer tu. Kau tak pernah ajarkan dia. Guru tu nak ngajarkan dia pun susah juga. Kau tak izinkan dia main handphone, tak boleh, main laptop tak boleh. Dia nak bisa apa nanti dia besar ni? Jadi tukang sayur. Kalau jadi tukang sayur je tak apa-apa, dia bertani lah. Masalahnya sekarang ni dekat Tanjung Pinang ni tak ada lahan nak tanam sayur.
Kau harus hidroponik. Jadi tukang sayur kat Singapura gaji dia banyak. Di kat Singapura tu nak tanam kat mana? Singapura aja impor dari luar negeri. Tapi Singapura ekspor ke Indonesia beda. Iya, tapi kan diimpor juga dari luar negeri ke Singapura. Habis tu baru diekspor ke tempat lain lagi. Sama aja dia tidak mencocok tanam dekat situ. Aku pokoknya tak setuju kalau budak-budak kecil main sosial media. Kalau aku nih setuju sebab kalau misalnya di umur dia yang sudah boleh menggunakan sosial media. Contoh, dia nak main sosial media nih sebatas wajarnya aja. Terus kau gunakan handphone pun tak setiap hari, setiap waktu, setiap menit. Kau kasih batasan waktu. Kapal tentara China berlegar di perairan Malaysia. Kerajaan komited pertahankan hak kedaulatan kawasan maritim Malaysia. Kapal Cina ni dari dulu selalu masuk perairan Natuna. Tapi sekarang dah masuk perairan Malaysia, Ce. Iyalah, dia nak meluaskan wilayah dia. Sekarang aja kita dah tak boleh bercakap Laut Cina Selatan lagi. Kita ni kena cakap dan terbiasa Laut Natuna Utara. Yalah, dekat laut itu kan banyak minyak dengan gas, Ce. Tentulah jadi rebutan. Bukan hanya itu aja beda. Itulah laluan kapal-kapal yang dari benua Eropah nak ke Asia. Tapi dekat situ tuh memang banyak minyak sama gas. Kalau tak, ngapa pula Malaysia, Indonesia sama China tuh berebut kat situ? Tapi siapa yang menguasai laluan tersebut, dialah yang menguasai dunia beda. Bukannya semua ni bergantung sama Selat Singapura, Ce. Kalau misalnya nak pergi ke Eropah tu selalu kan istirahatnya tu dekat Selat Singapura. Isi bensin dulu kat situ, berhenti. Si logistik, makanan, supply semua kat situ. Singapura yang untung. Itulah engkau tak belajar geografi beda. Kat dalam dunia ni ada yang namanya terusan Panama. Jadi bisa menghemat perjalanan kapal-kapal yang nak ke Eropah. Nah jadi sekarang nih Thailand ni lagi nak buat terusan Kra. Jadi kalau terusan Kra ni dah jadi, dah tak ada lagi tuh kapal-kapal yang lewat Selat Singapura. Jadi semua tuh langsung tuh dari Eropah ke terusan Kra langsung ke China. Tapi kan terusan Kra tu masih lama siapnya, Ce. Kau tahu China kan beda? Jadi China ni dia dah modalkan ke Thailand supaya terusan Kra ni betul-betul jadi. Patutlah kapal China tu selalu masuk dekat laut Indonesia sama Malaysia. Kan aku dah bilang, dia orang ni nak menguasai Laut Natuna Utara tu. Aku tak nak sebut Laut Cina Selatan. Tapi laut Natuna Utara tu banyak minyak sama gas, Ce. Tengok Sarawak tu. Dia ni pusat terbesar gas dan minyak di Malaysia. Kalau misalnya Natuna Utara tu jadikan pusat untuk Indonesia, besar ni nanti bisnisnya. Alah beda, nak besar minyak kat Natuna, nak besar gas kat Natuna. Indonesia tetap beli minyak dan gas tu dari Singapura. Habis tu nanti subsidinya dibatasi sama Indonesia. Kalau Malaysia nak menguasai minyak sama gas, kau dukung pula, Ce. Padahal ni tempat kita nak diambil dengan dia. Taklah Malaysia tu ambil minyak dan gas tu dari laut dia orang, bukan dari laut Indonesia. Iya, tapi kalau misalnya nanti dah ada dikuasai dengan satu negara, orang ni kan berkongsi. Tapi Malaysia kalau nak menguasai minyak, itu dah ada buktinya. Petronas dah buka cabang kat mana-mana. Kau tengok tu Pertamina macam mana. Rugi terus. Tapi masalahnya sekarang ni, Ce, China ni, Ce, dia dah masuk ke dalam laut Malaysia dan Indonesia. Nanti kalau dia dah kuasai tu, laut dekat Natuna Utara tu, macam mana nanti nasib Indonesia ni? Makin terpuruk. Yang penting Thailand tu jangan teruskan dulu tu terusan Kra tu. Kalau dah jadi pun tak apalah, Ce. Indonesia tetap beli juga dengan Singapura minyaknya. Padahal Singapura tak punya tambang minyak kan. Singapura tu apa yang ada, Ce? Dia ada otak aja. Memang bisnisnya otaknya. Jadi kau setuju tak budak kecil tu pakai sosial media? Aku setuju budak kecil main sosial media. Nanti kalau misalnya dia nampak tu, kapal Cina kalau masuk ke dalam laut Malaysia tu, dipotong sama dia, masukkan Instagram, lapor Kementerian Johor. Kenapa pula Kementerian Johor? Ya kan dia masuk laut Malaysia. Oh, dia tak masuk laut Indonesia? Memang kalau misalnya masuk laut Indonesia akan ada sesuatu yang besar. Tapi emang iya sih beda. Nah, sebanyak apapun minyak kat Natuna Utara tu, Indonesia tetap beli minyak dengan Singapura. Macam tak ada gunanya juga sumber daya alam yang paling banyak dekat dunia ni. Indonesia ni paling kaya, Ce. Tapi negaranya miskin. Hati-hati kau beda. Nanti kalau kau cakap macam ni, kau disuruh pindah ke Malaysia. Aku nak aja pindah ke Malaysia.